Cześć, witam was z tej strony Wójcik. Dzisiaj otworzymy sobie w Topskiku paczkę darmową z Ligi Mistrzów. Dobra, jedziemy, może ktoś ciekawy wpadnie. Aurier, Rafael Guerreiro, Mertens, Toni Kroos, Thiago Motta, Taulant Xhaka, Gerard Piqué, Łukasz Piszczek, Mesut Özil, Erik Johansson. Dobra, oprócz tego mamy jeszcze dwie paczki darmowe. O proszę, o proszę. Dwie paczki, oprócz tego jeszcze 11 000 na koncie, więc to jednak będzie jakiś opening mini. Jansen, Jack Wilshere, Borini, Defoe, Cesc Fabregas, dobra karta, David De Gea, Ryan Shawcross. Jeszcze paczka z Bundesligi. No fajny prezencik. Myślałem, że to tylko jedną paczkę można wybrać, a tu się okazało, że 3. No i gitarę. W Bundeslidze liczę na lewego. Ibisewicz, Skielbret, Biuru, Wagner, Max Kruse, De Blazes, Kostic, Bayer, Alcantara, Stafylidis. Dobra, te paczki niestety się już skończyły. Mamy jeszcze 11 000. No nie wiem, którą otworzyć. Tu mamy jeszcze jakieś halloweenowe. A dobra, Halloween jedną z MLS-ów. A co? Może akurat coś wpadnie. Nie wykluczam tego. Mamy jakąś kartę. Co to jest? A Monreal. Rzadka karta, dobra. Campbell, Jürgen Parker, Perez, Amerik. Dobra. Jeszcze 5000. Musimy się zdecydować, którą paczkę otworzyć. 5000, 5000. 5 jakaś Bundesliga, Relic Pack, ale to nie. Którą otworzyć? Teraz zobaczymy. A dobra, tą otwieramy. Ostatnia paczka w tym openingu. Co w tej paczce? Może ktoś się trafi? Given, Navas, Ogbonna, Iwanowicz i Kabaje. Dobra, ja się z wami żegnam. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć.